Madume Phuthego ya gešo, tirelo ya letšatši la lekgono, re tlo e thoma ka koša 222 modiši e o nnyakileng. Lengwalo la rena re le hwetša go Jema 6:16-19. Lona ge re le hweditše le balega ka tsela ye, go na le dilo tše tshelela tše morena a di hloilego, ke tše di šupago tše a di hlaswago, ke mahlo maikgantšhi, ke leme la maaka, ke atla tša go thula madi a senago molato, ke pelo ya go loga maano mabe, ke kitimišito makganyalela bobeng, ke hlatsipori kgeba maaka, ke molohlanya bana ba motho. Amen. Yona e fella mo. Ba gešo re a dikwa tše Modimo a sa di ratego a kere, go tšwa go nna le wena gore a re a theeletša, re a di dira goba re a di tshela. Fela re swantše re tsebe gore ge o ikgantšha, mahlo maikgantšhi ke boikgogomoši. O seke wa ikgogomošetša ba bangwe, o seke wa ikgogomošetša bana beno tše o nang le tšona, o tsebe gore o di file ke Modimo. O go fa ka nako ya gona ene a ka no di tšea ka nako ya gona. O seke wa ikgantšhetša ba bangwe, o be le tebogo ya gore o filwe dilo tše. Leme la maaka ke le Modimo a le hloileng, ka moka re a le tseba gobane le lešanya bana ba motho. Maaka ga a ratege mo baneng ba motho, mo maphuthegong, mo melekong le metswalle, mo lefaseng ka bophara. A kgona go šwalalanya phuthego maaka, a kgona go šwalalanya melokong le metswalle la sehlwe le kwana, a kgona go šwalalanya bana ba ka molapeng ba sehlwe ba kwana, ka gore ge o na le o bolela se, ge o na le o bolela se. Ke leleme la maaka leo. A tla tša go thula madi, re a tseba ka moka ga wa swanela go gobatša ngwana weno. Re swantše re phedišane re le batho, re phedišane ka lethabo, re sekebe ra kgopišana, re tsebe gore Modimo o re bopile ka seswantšho sa gage gore re ratane, jwale ka ge yena a re ratile ka lerato-rato. Re a le tseba lerato la monga rena, o re ratile a ba a re nea morwa gagwe motswalanoši gore a tle lefaseng a tlo re rwalela merwalo, a tlo hlatswa dibe tša rena tše di hubetšego jwale ka madi, a tlo falatša meetse le madi gore re hlatswege, re be maswanedi a go bitšwa bana ba Modimo. Sa rena ke gore re sepele ka tšeo, re sa thule madi, re sa bolele maaka, ka moka tše Modimo a di hlaswago tše re a di tseba. Kitimišito makganyalela bobeng, hei dibe di tletše lefase, dibe di nyaka gore nna le wena re ikgethele. E seke a re ge go dirwa se ka mo se sa loka, wena wa kganyela wa ya mo wa go tsena mo go sona. Sa gago e be go kgalema gore bana ba Modimo ba seke ba šitana. Go kganyalela bobeng go go iša ga diabolo bana bešo, ene tše jwalo diabolo wa di rata. Re a tseba gore mo bana ba motho ba šitana, diabolo wa hlakela wa bina gobane o hwetša balatedi. Ga re a swanela gore re fe diabolo sebaka bana bešo, sekebe ra mo šiela sebaka re leng le ena.
ga gologolo matšatšing a lekgono le a tseba gore e sa le ngwaga o thoma re phela matšatšing a mathata a boima mo re tsogang re tlabegile mo re lalang re tlabegile re sa tsebe gore re a ya goba re a boana fela monga rena ka gore ke tate yo lerato yo pelo tlhomogi yo a re swarelang ka dinako ka moka le gore mo senyetša o ntše a na le rena a re thekgile o re tshedišitše meedi yeo le meetšana ya mathata re fetile go tšona ba bangwe ba lahlegetše ke ba bo bona ba bangwe ba santše ba na le balwetši ba bangwe ba šetše ba nnoši bana ke ditšhuana batswadi ba ile bomme ke bahlologadi botate ba ile botate ke bahlolo bomme ba ile ka bolwetši jo bo wetšeng lefase bjo bjale sa rena ke gore re tsebe gore tate wa rena wa magodimong o santše a na le rena ga a re furalela re a mo senyetša re a di dira tšona tša dihlatswantše a sa di ratentše fela yena o ntše a na le rena bana bešo o ntše a re thekgile a re bana ba gage re a tseba ke re gore o re bopile ka seswantšho sa gage ka seswantšho sa gage so tseba gore ge o thula motho madi o thula modimo wa gago wa go bopileng tseba gore ge o ikgantšhetša ngwaneno o ikgantšhetša modimo wa go bopileng monga bophelo wa go fileng bophelo gore o be motho o tle lefaseng o tle o iketle jwale a re itoteng gore tše mangwalo a di bolelantše re nke re lekeng go di šala morago pelo ya go loga maano mabe ke gore ge o bona ngwaneno o re marang ka modirang ge ngwaneno a diregetše ke tše botse bakeng sa gore o mo lebogiše o a mo hufegela bana ba ngwaneno ge ba dirile se se botse bakeng sa gore o ba lebogiše o a ba hufegela o duma go kare nkabe e le bana ba gago ba ba hwetšantše di botse tše aowa ga go nyakege gore go be bjalo ke tše modimo wa rena a di hlatswang sa rena ke gore re be le tebogo ka tše nyenyane tše re di filweng le tše dikgolo tše re di filweng re leboge le ngwanešo ge a hweditše se se botse ke mo lebogiše le bana ba gage ge ba tšwetše pele ke ba lebogiše se ke ka ba hufegela ke tsebe gore ba filwe ga re fiwe ka go swana sa ka ke sa ngwanešo Hlatsipori ge ba maaka le a kwa e sa boeletša yona yela ya leleme la maaka a še e boeletša gape re Hlatsipori ge ba maaka ke molohlanya bana ba motho e santše e boeletša ge o kgeba maaka o lohlanya bana ba motho gobane o bolela se se seng gona o bolela se se sa nyakegeng o bolela se ngwaneno a sa se bolelang ke go lohlanya bana ba motho ene bana ba motho ba swanetše ba swaragane e be ngata e tee ba tsebe gore modimo wa rena ke tate wa lešoko ke tate wa dikgaogelo ke tate wa sa bebeng motho eng bana bešo re a mo senyetša tšatši ka tšatši ge o ka bala gore mo letšatšing o mo senyetša ga kae fela yena ka gore ke tate yo a swarelang wa swarela o re swarela ka dinako ka moka re na le thapelo ya rena e kgolo e reng o re swarele jale ke ge re swarela rena re nyaka modimo wa rena a re swarela bana bešo nna le wena re nyaka a re swarela a rena re a swarela na a rena re a kgona go swarela na a re ithuteng go swarela bana bešo re tšweng mo dilong tše ka moka tše ge ba makaši Hlatsiporiši molohlanya bana ba mothuši a re lekeng gore re seke ra loša ke diabolo gobane yena o a thaba ge nna le wena re fapana ge nna le wena re thulana diabolo o a thaba bana bešo o raowa ba ka ke ba hweditše anke go seke gwa ba bjalo re lebogeng bophelo re lebogeleng tšwelopele re lebogeleng ge a lala a re dišitše bošego ka moka re be re mo leboge ge re yo robala re mo kgopele re re tate re ya malaong ge re tsoga re leboge re re tate wa lešoko re a leboga o tsogile le rena o ntše o re šireleditše re ka no be re le ka mo malapeng bana bešo ka baka la maemo a naga re ka no be re šitilwe go fitlha dintlong kgethwa ka baka la maemo a naga re a tseba gore ke maemo a naga ka le leng la matšatši o tla re tlemollela ditshipi tše di re tlemileng tše re tla kgona go kopana dintlong kgethwa ra kgona go rapedišana mmogo ka moka ga rena re kgobokane re le bana ba motho gobane maatla ke thapelo ene thapelo ke kotse ge re le ka malapeng re rapela re fele re na le pelo ya gore o ka re ga go a lekana fela ge ke kopane le bana bešo re rapela mmogo re swarišana re dikišana diabolo re tlilo mo fenya bana bešo a ka sekebe a re fenya nna le wena re tlilo mo fenya diabolo se segolo ke gore re dule tumelong re dule tebogong
re dule tshwarelanong ya masenyi re tsebe gore mohlokomedi wa rena o gona ke modimo wa rena wa re ratang ka lerato a ba re fa moraga ga tlo falatša metsi le madi gore re hlatswege nna le wena ngwanešo a re dule re hlatswegile a re se ke ra šilafala go se šilafale ga rena ke gore tše ka moka tše di šupang tše mongwe wa rena a di hloileng tše re be kgole le tšona re se ke ra balwa mo go tšona ke a leboga amen lešoko la morena wa rena Jesu Kriste le lerato la modimo le go kgokgwana le moya wa mokgethwa a di be le rena ka moka jwale le go sa felego amen.